Szczęście, które mogły budzić w nas zawiść, istnieje tylko w powietrzu, którym oddychaliśmy, wśród ludzi, do których moglibyśmy mówić, między kobietami, które mogłyby się nam oddać. Wyobrażeniu szczęścia niezbywalnie współbrzmi wyobrażenie zbawienia. Podobnie jest z wyobrażeniem przeszłości, które historia czyni własną sprawą. Czy nie czujemy muśnieć powietrza, które otaczało ludzi wcześniej żyjących? Przeszłość niesie w sobie tajemny wskaźnik, który kieruje jej uwagę na zbawienie. Jeśli jest właśnie tak, to istnieje tajemne sprzysiężenie między pokoleniami minionymi i pokoleniem naszym. Thank you.